Өфілі 1-25 минут һаумыһығыҙ, хөрмәтле радио тыңлаусылар, хәйерле көн, мөхтәрәм ямағат. Рәсәй Башҡортостан радионың шаршамбы эфирын ғәҙәттәге сәйхтибар үҙәгендә тапшырыу дауам итә. Тура эфир студияһын тапшырыуҙа эҙләп алып барыусы Ғәлимйән Ибатуллин һәм тауыш режиссеры Гөлнәфис Хөсәйенова эшләй. Бөгөн Иғтибар үҙәгендә. Бөтә мосолман донъяһы ислам динендәге иң ҙур байрамдарҙың береһе Ҡорбан ғәйтен ҡаршыланы. Ниндәй байрам һуң Ҡорбан ғәйте? Уның билдәләү мөҙҙәте бармы? Бөгөнгә әмәбеҙ табыш итеккә барасаҡ. Һуңла булһа ла халыҡ әйтмешләй ятып ҡалғансы атып ҡал тигән мәҡәл иҫкә төшөрөп, беҙ ошо байрам, олуғ байрам, мөхтәрәм һәм мөхтәбәр көн Ҡорбан ғәйте тураһында әңгәмә ҡорорға ниәтләнек. Таныш булығыҙ, Иғтибар үҙәгендә программаһы ҡунағы. Таныш булайыҡ беҙҙең һәм һеҙҙең һорауҙарға Баш ҡалаһындағы Фәтхел Ислам мәсетенең имам хатибы Айнур Бирғәлин яуап бирәсәк. Әссәләму ғәләйкүм, Айнур хәҙрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дуҫтар, беҙ тура эфирҙә эшләйбеҙ, әңгәмәлә һеҙ ҙә ҡатнашығыҙ. Студия телефоны 272-55-42 әйткәндәй, беҙҙә әлеге минуттарҙа Башҡортостан 24 интернет каналында ла ҡарау мөмкинлеге бар. Беҙ кабель селтәрҙәрендә эшләйбеҙ. Шулай уҡ беҙҙе Башҡортостан дәүләт телерадиокомпанияның барлыҡ интернет ресурстары ла тура эфирҙә трансляциялай, Facebook, Instagram, шулай уҡ бәйләнештә сәхифәһендә, тимәк, беҙҙе хәҙер ишетеп кенә түгел, күреп тә буласаҡ. 272-55-42 был беҙҙең студиябыҙҙың тура эфир телефоны. Һәм әлбиттә бөгөнгә әңгәмә Ҡорбан ғәйтенә бәйле булһа ла, беҙ ислам динендәге башҡа тәртиптәр тураһында ла һүҙ алып бармаҡсыбыҙ, сөнки бына был осорҙа ошондай байрамға бәйле мәғлүмәттәрҙе ентекләп ҡарау һәр кемебеҙ өсөн дә файҙалы булыр. Айнур хәҙрәт, әңгәмәне һүҙешнән башлайыҡ. Сыңлап та, Ҡорбан ғәйтен нисә көн билдәләргә мөмкин? Кисә үтте лә, был байрам тамам булдымы, йәки Ҡорбан салыуҙы бөгөн дә иртәгә лә башҡарырға мөмкинме? Мәҫәлән, иң беренсе кешеләрҙең араһында буталыусылыҡтар бар. Мәҫәлән, Ураҙа байрамы бер көн. Ураҙа байрамы бер генә көн. Артабан ураҙа кемдең дә өҫтәлмә ураҙа тотҡоһо килә, артабан ураҙа тота алалар. Әммә Ҡорбан байрамы беренсе көн, ул ғәйет көнө, Ҡорбан ғәйете намаҙы үткәрелә, һәм икенсе көн, өсөнсө, дүртенсе көндә Ҡорбан саларға була. Тимәк, беҙ бөгөн салалабыҙ, иртәгә һәм иртәнән һуң ҡояш байығансыға... Йомаға тиклем ҡояш байығансы. Был бына салған ҡорбандар ул ғәмәлгә яраҡлы буламы? Әлбиттә. Был әлбиттә ҡабул буласаҡ. Беренсе көндәге һәм икенсе, өсөнсө көндәр, дүртенсе көндәр ҡабул буласаҡ. Бына Ҡорбан ғәйтенең итенә килгәндә, был Ҡорбан ғәйтендә һуйылған малдың итен кемгә бүлеп бирергә мөмкин? Ҡорбан салыусы үҙенә генә алып ҡаламы, йәки башҡаларға ла бирергә мөмкинме? Юҡ, әлбиттә, был Ҡорбандың төп маҡсаты ул меҫкендәрҙе, ул мохтаж кешеләрҙе һыйландырыу был ит менән. Сөнки әлбиттә ниәттәр беҙҙең булырға тейеш. Аллаһ Тәғәлә юлында Ҡорбан саларға. Аллаһ Тәғәлә ҡуша беҙгә минең исемемә салығыҙ һәм мохтаждарҙы һыйлағыҙ. Шундай. Демәк, шундайыраҡ. Бына ниндәй малдарҙы салырға мөмкин Ҡорбан ғәйтенә? Был айыры таяҡлы малдарҙы нисегерәк? Иң яҡшы Ҡорбан һәм Ҡөрәндә Аллаһ Тәғәлә әйтә, һәм Ибраһимға уға матур Ҡорбан менән алмаштырҙыҡ, үҙенең малайына ул имтиханыма килә бит инде, малайыңды сал тип Аллаһ Тәғәлә уны имтиханлай. Һәм әйтә, алмаштырҙыҡ был Ҡорбанды яҡшы Ҡорбан менән. Һарыҡты Аллаһ Тәғәлә әмер итә Ҡорбанға салырға. Һарыҡ, һыйыр, дөйә, шундай төрлө малдарҙы салырға була. 272-55-42 Башҡортостан радионың тура эфир телефоны. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Өфө янындағы Фәтхел Ислам мәсетенең имам хатибы Айнур хәҙрәт Бирғәлин. Хөрмәтле радио тыңлаусылар, беҙҙе телеканалдар аша ҡараған тамашасыларыбыҙ, Башҡортостан 24 HD каналы аша ҡараған тамашасыларыбыҙға ла мөрәжәғәттәбеҙ. Һеҙҙең һорауҙарығыҙ бар икән, әлбиттә шылтыратығыҙ. 272-55-42 был беҙҙең студиябыҙҙың тура эфир телефоны. Өфөнөң коды 342. Айнур хәҙрәт, бына Ҡорбан ғәйтендә күптәр мәсеттәргә бара, әлбиттә теләктәр теләйҙәр. Ҡорбан ғәйте осоронда, бына тап ошо байрам осоронда мөхтаждарға ярҙамдың тағы ла ниндәй юлдары бар? Уларға хәйер таратыумы, уларҙы ашатыумы, уларҙы туҡландырыумы, уларға кейем биреүме, нисегерәк?
Әлбиттә, бына безнең диндә бик күп хадислар килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә һез Алла Тәгалә рәхмәтен теләйсегез икән, мохтаҗлар арасында булыгыз. Улар һәр вакыт Алла Тәгалә менән бәйләнештә тота ди. Чөнки без беләбез, әгәр дә кешенең мәшәкатьләре башланһа, кыенлыктары тауга, ул иң беренче Алла Тәгаләгә юнәлдерә үзенең уйларын, фикерләрен, дугаларында. Һәм мохтаҗлар ул шул ук менә кешеләрнең бер катламы һәр сакта бисмилла, иншалла, Алла Тәгалә бирһә буласак, Алла Тәгаләгә рәхмәт, безнең бүген теребез, шулай дип яшәйләр. Шуңа күрә пәйгамбәр әйткән, әгәр дә Алла Тәгалә рәхмәтен теләгез икән, мохтаҗлардан өдөлмәгез ди. Шуңа да күрә ошо байрамдарда моны булһа ул ураза байрамы, онда бит фитр садакаһы кемгә тарала? Фитр садака байрамга тиклем таратыла, мохтаҗларга, улар да байрам итендер дип. Корбан байрамында тагыла кемләргә? Тагыла бу мохтаҗлар өчен багышланган бер байрам, мохтаҗларга тараттыра. Һәм Алла Тәгалә Коранда әйтә бит: "Ла яналуллаху лухумуха ва ла димауха, валаки яналу тaqwa минкум." Алла Тәгаләгә әйтә үзенә: "Миңа уның итилә барып битмәй, каны ла килеп битмәй һезнең корбаныгыздан. Миңа кәрәкмәй бер нимәлә, миңа ул кәрәкмәй. Валаки яналу тaqwa минкум." Ләкин һезнең тaqwагыз, һезнең мине яратуыгыз һәм миннән куркуыгыз, мине ихтирам итүегез шул гына миңа килеп итәсәк. Иң зур савап. Иң зур савап ул дөрес ният һәм Алла Тәгалә юлына багышлап эшләү. Шул миңа килеп итә. Ите, каны был хайвандың мохтаҗларга таратылырга тиеш. Вот моны ошол байрамдың төп максаты Мохтаҗларга ярдәм итү. Мохтаҗларга ярдәм итү һәм Алла Тәгаләгә ихлас күңелдән килтерергә ышану. 272-52-47 Башкортстан радионың тура эфир телефоны. Бүген бездә кунакта Өфе янындагы Фәтхел Ислам мәчетенең имам хатибы Айнур хәзрәт Биргалин. Әгәр дә уларга угы бар икән, шылтыратыгыз әйткәндә, бездә Башкортстан радионың ультракатка тулкыннарында, республика радио селтәрендә, шулай ук FM яшьлектәрдә тыңларга мөмкин. Һәр калалы һәм районда хәзер Башкортстан радиоһы FM яшьлегендә эшләй. Шулай ук бездә Башкортстан 24 HD каналында ла карарга мөмкин. Без буның өчен кабель селтәрләренә кушылу да мөмкинлеге бар. Һәм тагыла безнең Башкортстан дәүләт телерадио тапшырулар компанияның барлык интернет ресурслары, интернет платформалары, хөрмәтле тамашачылар, һезнең карамакта тыңлаучылар һәм әлбиттә хәбәргә көтәбез. 272-52-47 бүгенге гамәбез безнең бөтә ислам өммәте билгеләгән зур байрам Корбан гаете һәм уның тәртибе турында. Бүген Корбан гает дигән һүз менән без шулай ук хаж турында әңгәмә корырга тиеш. Без мусулманнар өчен төп кагыйдәләрнең бере, 5 шарттың бере, әлбиттә хаж кылу. Менә кызганычка каршы быел Россиядән барган 22 мең кеше арасында, хаж арасында Башкортстандан яңлышмасам 50-гә лә җитмәй. Бу нимәнә килеп сыга, хәзрәт? Димәк, әлегә безгә безнең телекомпаниялар даими яңартып яңалыктарда күрәтеп барды, хәбәрләрдә алданган сәяхәтчеләр, сәфәрчеләр турында. Хәзрәт, бuna ошо проблеманы хәл итүнең нинди юлларын күрәһегез? Әлбиттә, был безнең республикабызга, безнең диндандар кешеләренең өстенә бик бер кара авырлык булды инде. Авырлык булды, ул бик килешмәгән хәл. Икенче ел бит бу. Икенче ел. Былтыр да бу хәл булды һәм быел кабатланды. Әлбиттә, беренче осракта хадж операторларының был нисек әйткәндә җавапсызлыгы. Чөнки беленеп торган алдан ук квоталар бирелмәенсә, улар хажга билеттар аткандар. Димәк, хәзер буна динде акса эшләү дип юл итеп күрүчеләр дә бар инде. Күп ундай кешеләр. Керешергә кирәкме? Әлбиттә, һәм иншалла мөмкинчелектәр килеп сыкха, иншалла, минең төп максатым безнең диндә, безнең хаҗларны, безнең имамдарды, безнең имам мөхтәсибләргә ярдәм итеп, һәм бу хаж мәсьәләһен кулга алып ярдәм итәргә кирәк. Бундай осрактар иншалла Алла Тәгалә биреп кабатланмас дип ышанам. Иншалла Алла Тәгалә мөмкинлек бирһә, хәл көсем барса хәл итәсәк. Безгә таңлаучыларыбыз да шылтырата. Хәерле көн, һаумы, хәзрәт Турайфер.
Iya, galiba min patrol alehuma. Хәерле көн. Әйе. Мine most taustandalik tutura. Әйе, таный. Рамил буламын. Әйе, Рамил, хәерле көн, әйе. Мин мана беләм, дин буенча булган. Әйе. Викторинdan уйланган философик шул киңлектә, философик тәрәнлектә булган аралда түгел дәшә бuna проблема куйган телим. Моны дини бит ул кешеләр барлыкка килгәннән генә булган әйбер бит инде. Безгә теге 10 миллион, 100 миллион элек булган Дарвин эволюция буенча булган тиреклекләр арасында бернидә дә дин булмаган бит инде. Как кешеләр головной мозг высокоразвитый булганда гына хәзер кешеләр бөтә тормыш турында уйлый башлайлар. Уже биологик тереклектән аерылып социумга инеп китәләр бит инде. Княжество, государство образовать итәләр. Шуларның теге религия, дин, культура, искусство барлыкка килә бит инде. Әйе, Рамил агай. Мозгтың высокое развитие аркасында гына. Табигать буенча головной мозг бул всего лишь природа, табигать. Табигать уже создавать иткән эволюционный юл белән дарвинизм теория буенча. Мына кешеләр үтә государство, княжество создавать иткәннәр. Религия, искусство. Әйе, Рамил агай, мөмкин була һорауыгызды. Рамил агай, һорауыгыз. Әйе. Хәзер була туктата. Рамил агай белән эшер вакыты торырак. Келешкан культура, искусство, строительство, калалар, авыллар барлыкка килә. Хәзер үләләр кешеләр моны яшерә үлә. Үләстеге дөньяга китә. Рамил агай, Гитмәем, моны кеше үлгәс, аның нервный система. Рәхмәт, Рамил агай, зур рәхмәт физиология һәм дин тураһында. Әлбәттә, һорауыгыз озынрак булды, Рамил агай. Безнең эфир вакытын тар икәнен беләһегез, шуңа күрә икенче шылтыратканда Алла буйрат дип әйтәйек, буны белән дин тураһында әңгәмә караганда һорауыгызды мөмкин тиклем кыскарак бирегез. Дин һәм физиология бу кемдер иснаптı Дарвин теория һәм дин дип. Вәкил агай, Рамил агай, мин был һорауга җавап кайтардым. Фатихтың тапшыруында, әгәр дә кызык булһа, кирип сыгып карай аласыз. Бул һорауга җавап бар. Әгәр дә миңа мөрәҗәгать итсәгез, социаль селтәрләрдә мин һезгә хылтанмаган җибәрермен, карарыгыз. Бул бик өлкән тема. Рәхмәт зур итеп Рамил агай шылтыратабызга 272 Башкортостан радионың тора эфир телефоны. Әгәр дә һораударыгыз бар икән, шылтыратыгыз, менә безгә телефон аша һорау биргәндер. Мөмкин булһа, Дилара студияга кертеп кенә бирегез. 272-547. Айнур, бына безгә килгән һорауларның күбеһе ул хәйр темаһына бәйле. Ул мен хәйрдән күләме һәм хәйрдән бына билгеләнгән суммаһы буламы ул? Хәйрдән ике төре була. Иң береһе булһа ул садака. О мына хәйр бүлеп бирү. Һәм ул бер төре. Онда әлбиттә күләме юк. Кемнең нинди мөмкинчелеге бар, шунса бирә ала. Әмма закаттың төрдә һәм уныһы бик өлкән тема, бик зур тема. Ул мәсәлән әйтәләр дә закаттәләр 40 харыктан бер харык, мәсәлән 2% ярым 200 меңдән алып башлана микән, мин исләмәйм. Шул һәрбер кешенең әгәр дә бындай күләм акса бар икән, 2% ярым, 3% ул түләп торырга тиеш. Ул менә закат. Һәм Коранда исеме дөрес менә исләһәм 12 тапкыр мөхаббатлана. Ва акимус салату ва ату закат. Намаз кылыгыз һәм закат түләгез. Намаз кылыгыз, закат түләгез. Пәйгамбер ислам кабул иткән кабилләргә җибәрә илсеһен. Иң беренче уларды дингә сакыр, ла илаха иллаллах Мухаммаdur Расулуллах, намаз уку һәм закат түләү. Ике нимә? Намаз укый, шунда ук закат түләргә тиеш. Намаз укый, шунда ук закат түләргә тиеш. Бу бик зур тема һәм бүгенге кешеләргә бик буны ентекләп өйрәнер кирәк. Бу тапшыру исенә мин аны аңлатып өлгермәйм. Әмма садаканың күләме юк, әмма закаттың күләме бар һәм уның өчен Алла Тәгалә бик нык зур талап итәчәк кыямәт көнендә. Хәйрдән күләмен хәтта әгәр дә һин финиктың яртыһын бүлеп бирә икән, ул да
Әйе, бұныһы иң бәләкәс хәйерҙәр. Йылмайыу хатта. Йылмайыу хатта. 272-542 Башҡортостан радиоһының тура эфир телефоны. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Айнур хәҙрәт Бирғәлин. Ул Өфө янындағы Фәтхел Ислам мәсетенең имам хатибы бурысында үтәп килә. Әгәр дә уға һорауҙарығыҙ бар икән, шылтыратығыҙ 272-542 Өфөнөң коды 342 һәм әңгәмәлә үҙегеҙҙе борсоған һорауҙарҙы ла яңғырата алаһығыҙ. Айнур, һеҙгә тағы ла бер һорау, был иһә бына кисә үткән байрамға бәйле. Беренсе тапҡыр Башҡортостанда, ғөмүмән алғанда Өфөлә, ҡорбан салыу мәсеттәр янында башҡарылманы. Үҙегеҙ дә байлағанһығыҙҙыр. Беренсе тапҡыр бына ветеринар хеҙмәттәрҙең тәҡдиме һәм мосолмандарҙың теләге буйынса был сара Зинин ауыл янында башҡарылды. Бына һеҙҙең имам хатиб булараҡ шәхсән фекерегеҙ, ошондай был ысынлап та гуманлы сулмы? Бына ҡаланан ситтә ҡуйыу, йәки мосолмандар өсөн был ауырғараҡ тура килдеме? Бик урынлы һорау. Мен был теманы күтәрәм тигәйнем үҙемдең социаль селтәр биттәрендә, YouTube каналымда. Башҡортса фекеремде белдерергә мөмкинселек биргәнегеҙ өсөн бик ҙур рәхмәт, Ғәлимйән. Әйе, бындай ҡарар сыңарылды һәм бер генә урын бүлеп бирҙеләр. Бер генә ул Зинин эргәһендә. Минең белеүемсә, кешеләр мәртәбәгә әҙерәк булған һәм бер ағай кис көнө килеп етте, 3-4 тапҡыр 3-4 ергә бардым да, бөгөн генә әле генә кискә табан гына килеп еттем. Ҡайғырып бөткән, тирләп бөткән. Әлбиттә, мосолмандар өйрәнгәндәр мәсет тирәһендә ҡорбан салырға. Беҙҙең үҙебеҙҙең мына кисәге байрам килеп сыҡманы, сөнки беҙ өйрәнгәйнек. Иртә менән ғәйеттән һуң ҡорбан салып аш әҙерләргә, байрам ашы. Был мөмкинселек килеп сыҡманы. Һәм бер ерҙә генә ҡорбан башҡарыу, ҡорбан салыу, ул мына монополизмды барлыҡҡа килтерҙе. Һәм ҡарар кәрәк. Һарыҡтар, бәләкәс кенә һарыҡтарҙы һаталар 6,500, 7,000, 8,000-ға барып етте. Был тағы ла дөрөҫ түгел. Һәм бындай ҡорбан үҙәктәрен берәү генә түгел, 5-6 барлыҡҡа килтерергә кәрәк. Һеҙ тимәк, был аҙымды хуплайһығыҙ, тик уларҙың һанын арттырырға кәрәк. Һанын арттырырға кәрәк һәм ҡайһылыр бер мәсеттәрҙең мөмкинселектәре бар. Үҙҙәрендә лә бер тапҡыр ҡорбан салыуҙа, минең уйымса, әгәр дә ветеринарҙар матур итеп ҡараһа һәм һарыҡтар үҙебеҙҙең республиканан ҡаралыуҙы бөтә справкалары менән булһа, унда бер проблема юҡ. Әлбиттә, мына Ғуфран мәсетендә мөмкинселек килеп сыҡмаған, әммә мәсәлән, Ғуфран мәсете өсөн берәй тәғәйенләнгән урын бүлеүҙе күҙ аллар кәрәк. Бүлһендәр урын, ул бит мына нимә? Мин аңлайым, бөтәһе лә әйтә. Мына мосолмандар бөтәһе лә һеҙ бер иш, бер өммәт. Бер тирәлә салығыҙ, ниндәй мәшәҡәт тә инде. Ә мин әйтер китәм, мосолмандар бер өммәт, әммә ләкин беҙҙә мына бер милләт кеүек бар һәр беренең ғаилә байрамдары. Мәсәлән, ғаилә байрамдары берәйенең эшкә урынлашыуы, берәйе уҡыуҙы бөттө. Беҙ бит ултырып ғаилә менән генә байрам итергә теләйбеҙ. Шуның өсөн һәр бер мәсеттә ул үҙе бер ғаиләһе менән барлыҡҡа килгән. Һәм улар был байрам көндәрен үҙ ара ғына байрам итергә уйлайҙар. Шуның өсөн минең уйымса, һәр бер мәсет өсөн айырым мөмкинселектәр тыуҙырыр кәрәк, ҡайһы мәсеттәргә рөхсәт итер кәрәк унда салырға, һәм санитар нормаларҙы ҡарап, һәм был ҡорбан үҙәктәрен күбәйтеү кәрәк. Әгәр ҙә улар була икән, шулай да бына санитар эпидемиология яҡтан был отошло сал. Был отошло, әммә шулай да бына ҡарағыҙ, хәҙрәт, бына формаль момент тип уйлайым. Формаль момент булһа ла, бына мәсет эргәһенә балалар да килә. Уларҙың бит күңеленә, психологияһынан ниндәйҙер бына ҡан йәки бына һуйылған төшкәләр улар өсөн бит. Әлбиттә, әммә мин әйттем бит, мәсеттәрҙең бүгенге көндә майдандары тура килә. Берәй кәртә ҡуйһындар да күрмәҫлек итеп, шунда матур ғына итеп ҡорбан салырға өйрәтер кәрәк. Һәм бына һеҙҙең һүҙҙән сығып әйтергә мөмкин, Башҡортостанда һарыҡсылыҡты үҫтереү дә кәрәк буласаҡ, шулаймы? Әлбиттә, мына һуңғы көндәрҙә беҙ күрәбеҙ, һуңғы йыл ҡайһы фермерҙар махсус ошо көн өсөн генә үҫтерәләр һарыҡтарын алып килеп, матур итеп тапшыралар мәсеткә. Әгәр дә беҙ ошол хәлде матур итеп башҡара алһаҡ, иншалла, был арттырасаҡ беҙҙең фермерҙарға. Әммә мәсеттә булған саҡта һарыҡтар күберәк һатылды фермерҙарҙың. Ә бүгенге көндә әҙәйҙе. Сөнки был тәғәйенләнгән ҡорбан үҙәктәренә ябай кешеләр килә алмай.
Монда киләләр, моны мәсҗид кенә мусулман, информация етмәй. Мәсҗидтәргә һәрбер теләгән мусулман апайдар, әбейдәр, агайдар, бабайдар да килә. Улар мәсәлән намаз укымый, әмма ләкин курбан салалар. Һәм яйлап улар дингә лә әүдемләшеп, Бына әңгәмә дәвам итәрбез. 272-52-47 Башкортстан радионың тура эфир телефоны. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, шулай ук бездә Башкортстан 24 HD каналында, кабель селтәрдә, шулай ук интернет платформаларда караган тамашачыларыбыз әңгәмәгә һәддә кушылыгыз. 272-52-47 Эфенең коды 47. Айнур хәзрәтегә тагы бер һорау. Һеҙҙең мәсеткә бына Ҡорбан ғәйтендә йәштәр күп килдеме? Аллаға шөкөр, беҙҙең мәсет бер 2-3 ай гына эшләп килә. Мына Рамадан айынан эшләне, әммә кисәге беҙҙең мәстә 60 йәш егет 60 йәш егет булды. Бына был йәштәргә дөрес ислам тәғлимәттәрен өйрәтү. Бына уларҙы без үҙебеҙ күнеккән исламға, ситтән килгән исламға түгел, бына Урта Азия, Кавказ яҡтарынан, бына тап Башҡортостан ерлегендә, Волга буйы федераль округында таралған исламға өйрәтеү өсөн ниндәй саралар күрелә? Радикаль исламдан йәштәрҙе айырыу тигән һүҙ. Әлбиттә, мин күпме тапҡыр ҡабатлап киләм. Мәсәлән, беҙҙең күп дин эшмәкәрҙәре уҡып ҡайталар, берәй, мәсәлән, Сауд Ғарабстаннан, берәй Мысырдан ҡайталар да, уларҙың күҙ алдында ла теге илдең исламын был илгә таратып маташалар. Әммә беҙҙең аңлар кәрәк, беҙҙең урындағы үҙебеҙҙең менталитет бар. Беҙҙең менталитет бар. Ул бына ошо һүҙҙән сығып беҙгә ҡарарға кәрәк. Менталитет бар. Беҙҙә үҙебеҙҙең үҙенсәлектәребеҙ бар. Мәсәлән, икенсе ерҙә мөмкин икән бер төрлө тәһәрәт алырға, бер төрлө тәйәмүм алырға. Беҙҙең ҡышҡы шарттарда уныһы ла килеп сыҡмай. Төрлө мына моменттар бар. Һәм ҡояш та икенсе төрҙө ҡалҡып, икенсе төрҙө бата. Һәм урада тотоуы ла ҡыйыныраҡ беҙҙә. 20 сәғәт буйына урада тотоу. Шуның өсөн беҙҙең халыҡтың, беҙҙең ерҙең, халыҡтың да түгел, беҙҙең ерҙең үҙенсәлектәре бик күп. Шуға күрә бөгөнгө көндә беҙҙең уҡытыусыларҙы, беҙҙең дин әһелдәренә адаптация үткәрә торған үҙәктәр һәм квалификация күтәреү үҙәктәрен барлыҡҡа килтерер кәрәк. Шунын әйтеп үтер кәрәк. Беҙ нисек үҙебеҙҙең имамдарыбыҙ, үҙебеҙҙең уҡытыусыларыбыҙ әҙерләй алабыҙ, шул ҡасан беҙҙең уҡыу йорттары ла юҡ бит. Беҙҙә ислам университеты бар, беҙҙә мәдрәсәләр. Беҙҙә бар, әммә минең уйымса, ул туры күләмендә эшләп етмәй. Ул мына ПТУ нейендә генә, кимәлендә генә. Ә беҙгә кәрәк юғары ғилем биреү йорттары, мосулман университеттары барлыҡҡа килтерер кәрәк. Дәрәжәле. Ҡағыҙҙа ғына түгел, ә эштә лә ул шулай булһын. Беҙгә тыңлаусыларыбыҙ һәм тамашасыларыбыҙ шылтырата. Хәйерле көн, һаумыһығыҙ. Саумысыз, бәйрәм бүтән барығыҙында туғаннарым. Рәхмәт. Шушы мәсет ҡайҙа ул, нинди урамда, шуны әйтсәгеҙ иде адресын. Рәхмәт, ҙур итеп һеҙгә. Фәтхелислам мәсете ҡайһы яҡтара? Фәтхелислам мәсете Өфө ҡалаһы Ленин районының 8 март ҡасабаһының агрономическая 19 кәсер 1 урамында. 8 март ҡасабаһында. 8 март ҡасабына килеп инеү менән уң яҡта. 272-52-52 был беҙҙең телефоныбыҙ. Фәтхелислам мәсетенең имам хатибы Айнур хәҙрәт Бирғәлин бөгөн беҙҙә ҡунаҡта. Беҙ Ҡорбан ғәйете һәм ғөмүмән ислам дине ҡағиҙәләре һәм тәртибе тураһында әңгәмә ҡорабыҙ. Шылтыратырға теләһәгеҙ, әлбиттә 272-52-47 телефоны һеҙҙең ҡарамаҡта. Хәҙрәт, бына бөгөн йәштәрҙе дингә алыҡтырыу тигәндәй, бөгөн бәлки урынһыҙыраҡ та булыр, бәлки был ҡатыраҡ та һорау булыр. Ни өсөн бөгөн беҙҙең дингә баҫҡан йәштәребеҙ тәү сиратта «Әссәләму ғәләйкүм» урынына «брат» тип бер-беренә һүҙ ҡуша, йәки «сестра» тип. Был бит ғөмүмән бына халыҡ теленә әйткәндә ҡолаҡҡа ятмаған, лөғәткә һыймаған һүҙҙәр. Ул ислам дине өсөн минең шәхсән фекерем, мин был фекерҙе бергәнгә лә ҡотаҡмайым, был минеңсә ҡурҡынысыраҡ. Мин уйлап, үҙем йәшәп үткән, башша үткән әйбер бит инде. Күбеһенсә беҙҙең Ҡуранда яҙыла,
Алла Тәгалә әйтә: "Иннамал муъминуна ихва", ысында бүтән мусламандар кардәштәр, братья дип. Шунда килеп чыга. Мөслимәлләр. Әйе. Безнең башкорт телендә моны ничек моны агай, кусты, моны урыс телендә бар моны брат, тимәк ах, гарәпсә, ах итиләр. Минең братым дигән. Башкорт телендә был Туганым дигән хәбәр бар. Туганым Дигән бик матур. Әйе, моны кемдер әйтәләр, кардәш дип, нәйтә дин кардәштәр дип мөрәҗәгатьтә бер-беренә кемдер туганым дип башкорт телендә. Кем өйрәнгән безнең якта брат, сестра шайтып әйтәләр шуга. Шуга һәм һезгә тагыла бер һорау, хәзрәт, буны һез яшь булганга килде. Һез миннән дә яшьрәк. Һезгә тагыла бер һорау. Бүген Башкортстан урамнарында баштарына яулык бөркәнгән кызлар ханы бихисап картты, катын-кызлар. Ситтән караганда, үзеңдә кая вакыт Сауди Гарәбстанда һидгән күк, тиндән пәрәнҗәгенә янарга калды. Хәзрәт, бу күренеш менән көрәшергә кирәкме? Сөнки гомумән буна Башкортстанда таралган исламда катын-кызлар бер касанда бөркәнеп йөрмәгән. Был бик популяр һәм ничек әйткәндә Көнүдәк карау. Көнүдәк Злободневный вопрос һәм күп бәхәсләшүләр тудырган һорау. Әмма без караһак, безнең башкорт милли киемнәрен, әлбәттә бында бүгенге гарәп яки төрек кызларының кыяфәтендә түгел, безнең моны ул түшелдерекле, баштыкка кигән нимәле ул башкорт кызларының кашмау. Ул бит бөтенләй безнең дин шартларына туры килгән киемнәр. Шул ук вакытта Башкортстанда дин касандан таралганын истикә төшергә кирәк. 911 еллардан уга тиклемдә башкортларның милли киемендә бу орнаментлар нидер булган. Шулай да башкорт хатын-кызлары бер касанда яулык бөркәнеп йөрмәгән. Битен генә калдырып. Әйе, әмма был киемдер бар. Мин караным үзем 19-нчы быуаттың фотоларын, 17-нче быуаттагы хүрәттәр безнең башкорт хатындары милли киемдәре ислам диненә туры килгән милли киемдәрдә киенәләр. Сәстәре күренмәгән, йөзләре асык, каган тәндәре каплы. Бу проблема юк. Бәлки милли кием киергә була. Безгә шылтыратып охшаган. Хәерле көн, һаумыгыз. Һаумыгыз апай. Агай. Мин моны Мәдинә мәчетендә вастанавить иткәнне теләр идем. Мин 16-нчы елында Курбан шалдырдым. Бигрәк мәгәйбәт, шул тиклем гигиеничный эшләнгән, шул кадәр әйбәт, урын специаль эшләнгән анда. Бу Мәдинә мәчете кайда тирәлә ул? Ул Инорста, Дукта. Әле ул якта бармы мәчеттәр Инорста? Ул мин Курбан шалдырдым 16-нчы елында. Шул тиклем әйбәт шәһәр эшләнгән. Инорс мәчете турында һөйләп үтәм, ондагы төп проблема, төп башкарган безнең Юл Мухамметов Айрат агай, Айрат Шамсуддиновичка сәламдәремде һәм байрам котлаулары җибәрергә кирәк. Кеше үзе Өфө доктың генеральный директоры, бик эшмәкәрле агай, ул матур итеп Корбан гаетендә үткәрә һәм шәкертләрне дә карай, һәм күп дин юлында эшләр эшләй. Шуңа күрә мин һич шикәт әйтәм, онда нимә үткәрелә, нимә башкарыла, бик матур үзгәрелә, ул бик үрнәкле мәсьәлә. Димәк, әле бу мәсьәлә эшләй инде. Әлбәттә эшләй. Айнур хәзрәт, безнең әңгәмә тәмамланырга тагыла исмен вакытыбыз бар. Шуңа күрә һорауларны һезгә биреп өлгерәйек. Корбан гаете турында бүген халык беләме, ябай халык? Яки безнең әлегә баягы Корбан гаетенең теге Корбан салдык та шуның вәссәлам дигән хәбәр. Юк, Аллага шөкер, елдан-ел корбан салучылар күбәя, әмма ләкин был корбан үзәге менән быел ябай кешеләр корбан гыйбадәтен үтә алманлар, бик зур был үкенеш. Әмма кешеләр күбәя, елдан-ел. Мин куркмайм, моны кешеләр әйтәләр, дин нык таралып китерде, халык ничек монда каравыт калып, теләгәндә куркыныч эшләр барлыкка килер дип. Мин әйтәм, кирәенсә дин тик тәртипкә генә өндәй. Әгәр дә бездә күбрәк динле капланылган кызлар булһа, тимәк гыйффәтлек артырыны, тимәк эскелек кәмерне, тимәк шулай да без бит бүген кул халаулар кәмерне. Безнең бит бүген дин илендә яшәмәбез, без бит светский государство. Мин аңлайм, һәр бер кешенең дә йөрәгендә барбер иманы була.
Һәм дөрес була, әгәр дә без уңа дөрес диндә алып барып иткереп, дөрес гыйбадат кылып, дөрес аңлаһа, ул кеше күбрәк тәртиплерәк тә һәм ул үзен дә шәхсән яхшырак тоясак иншалла. Шуңа күрә эшләр кирәк был юл өчен. Һәм бына Корбан гаете 3 көн тагыла барасак, Корбан гаете байрамы бүген, иртәгә һәм Юмала тамамлана. Алла буйрат бәйтәйек инде. Бына бу сырда кешеләр бер-беренә инде мөгамәлә булырга тиештер, нидәрәк булырга тиештер. Кешеләр бер-беренә карата һәр сакта яхшы мөгамәләттә булырга тиеш. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, "Дин хуал муамала", дин ул мөгамәләт, бер-берегез белән матур аралашу ди. Әмма бу байрамдар көнендә тагыла бер Алла Тәгаләнән әмер, тагыла бер безгә искәртү, бу көндәргә без бер-берегезгә карата яхшырак мөгамәләт алып барырга тиешбез. Шул вакытта һезнең киемегез генә түгел, йөрәгегез дә иман сагыл, шулай бит. Әлбиттә, әлбиттә. Зур рәхмәт сезгә, Нур Хәдрәт, Нур Биргалина әңгәмә курдык. Без Корбан гаете турында Фәтхел Ислам мәчетенең имам хатибы фикерен белештек. Тура эфир студияһында был юлы Галим Яныбатуллин һәм тавыш режиссеры Гөлнәфис Хөсәйнова эшләне. Бездә Башкортстан радионың ультракаткат улкандарында, шулай ук республика радио селтәрендә FM яшьлекләрне тыңлаган тамашачыларыбызга, шулай ук Башкортстан 24 каналында тура эфирдә караган тамашачыларыбызга көндәренең уңышлы булуын теләйбез. Һәм әлбиттә Корбан гаете бына ошо мөбарәк байрам тагыла 3 көн дәвам итәсәк, бына ошо 3 көн эчендә булһа, хөрмәтле тыңлаучылар, тамашачылар, бер-беребезгә йылы һүзләрне йәлләмәһәк, бер-беребезгә матур һүзләребезне һәм матур теләкләребезне yetkirгә ашыксак, исламда та Ходай Тәгалә әйтмешләй, хәйр акчаларыннан да бәлки матуррак булыр. Әгәр дә һезнең кулыгызда мохтаҗларга ярдәм күрсәтергә мөмкинлек бар икән, бу мөмкинлектән кулланып зар-интизар булучыларга һәм бәлки юлдан язып баручыларга ла безнең ниндидер булышлык күрсәтеп, исламда бөтә дөньяга дин һәм тәгълимат, шулай ук миһербанлыкты таратырга өлгәшер идек. Һау булыгыз, киләһе чаршамбы белән сорашканга тиклем көнегез матур үтсен. Ассаламу алейкум.